Dobra. Więc zaczynamy sobie test czego, Jarku? Mamy tutaj PS5, to znane dla Was petardy. A tu mamy nowość TB5, także od Funke z Dextrim. To jest nowość tego roku. Które? No TB5. TB5, tak? I okazuje się, że TB5 mają, już Wam mówię, NEC-u ile? Chyba tyle samo co NEC 7 gram, ale co one mają? Że mają tytan. Tak, mają one tytan. Wypróbuj... Teraz sobie porównamy. Porównamy sobie, czy są głośniejsze, czy nie i no, który lepszy efekt nam się przypodoba. No, ja akurat jestem fanem tytanu, więc wydaje mi się, że TB5. No i też mamy tutaj, jak widać, taką michę metalową. Tak, ona jest bardzo ciężka, więc nie liczy na to, że ona poleci na 50 metrów do góry. No. Ale ona też nam jakby odzwierciedli... No to, że jest ciężar i zobaczymy, która jest teoretycznie mocniejsza. Dokładnie tak. No ale możecie też ocenić sami. Jedziemy z tym. Zaczynamy sobie, luźno rzucimy sobie dwie petardki. Cena będzie podana w linku. Znaczy będziecie mieli link do tych petard, tak? Tak jest. W opisie wszystko. To co, wpierw luzem? Otrzymaliśmy Twoje werki shop do testu. Tak jest. Pokaż jeszcze raz. Macie, zobaczcie. Wielkość jest ta sama, korpus, NEC. Nie chcę złapać ostrości, gówno. Która Ci się bardziej podoba? Obydwie fajne. Obydwie. Dla mnie nie ma różnicy. Wygląd jest fajny. Co, gotowy? Gotowy. No co, wiesz słynne... Masz po dwie rzucaj. Weź dwie takie i dwie takie. No nie no, wpierw tak, PS5. Najpierw leci PS5. Głośna. Głośna. Teraz TB5. TB5. Głośniejsza. Dla mnie mocniejsza TB5. Mocniejsza. Większą falę tego. I tytan widziałeś? Tak, bardzo fajny. Przerąbista. Ja. Mocniejszy basik ma, nie? Tak. Ale czemu po jeszcze jednej miałeś rzucić? No to na koniec. Czemu? Już mamy dużo tego. Moc destrukcji zrobimy, co? No dobra, no. Potem jeszcze na luźny sobie porzucamy. PS5. No chyba mi wybaczysz, to? Tak. Na pierwszy ogień idzie PS5. Tej. Ale wysoko. Może dlatego, że wiesz, garnek wbiłem też w ziemię, nie? Tak. Tak samo zrobię A teraz? z TB5. Teraz TB5 idzie pod garnek. Ej, ale to jest... Kurde. A ten garnek naprawdę waży 3 kg. A ten duży bas 5. Tak. Tak samo. Wyżej. Tak, minimalnie wyżej. Minimalnie wyżej. Wiecie co? Dobra, czekaj, bo teraz jedziemy na nowej kamerze No. i mieliśmy ustawienia automatyczne, teraz przejdziemy na manual i możecie napisać w komentarzu. Teraz jedziemy na manualu, więc możecie pisać w komentarzu, czy pierwsza część, czy automatycznie, czy na manualu Wam się bardziej podoba. Dawaj, Jaro. Jest lepsza jakość po prostu, lepsze barwy, kolory. No zobaczymy. A jest flara. To był? PS5. Shark. TB5, T5 on ma tytan dodatkowo, więc... ale moim zdaniem jest ciut głośniejsza. Lepiej wali. Ale siara. Tak, zdecydowanie głośniejsze. Jednak w starciu PS5 z TB5 wygrywają TB5. Naprawdę są mocniejsze. Jest, są. Ale cena chyba ta sama, nie? Co, znowu na garku? A jak chciałeś? No nie, po prostu kontynuacja testu. Ja chcę, żeby widzowie ocenili kamerę. Luźno dawaj. A, to teraz w trawie nie było. Nie, bo trawa trochę sucha. Nie, mokra. Nie, No zobaczymy. Albo nie, bo jest flara. no. Rzucaj tak o po prostu. No nie, rzuć trzy takie, nie po kolei. Nie mamy tyle. Nie, to po ile? Po dwie? Po dwie. Dobra, to polecą dwie PS5. Jaro tam już przyszykuje się? Szykuje się? Mix muszę zrobić. Czemu mix? Jedziemy od TB5 i później rzucam szark. Nie, miały być dwie od razu takie same.
O, za blisko siebie. Rozsadziły się, Nie, widziałeś to? nie rozsadziły się. Mówiłem ci, za szybko rzucałeś i one wybuchały tak ten. I teraz nie wiadomo, która to była która. Na filmiku widać będzie. No nie wiem. Będzie dobrze. Ale możecie ocenić sami, napisać w komentarzach, które dla Was były lepsze. Bo dla mnie dzisiejszym zwycięzcą jest Nocto. TB5 wygrywają. No oceny nie będę dawał, no To jest petard, ciężko nie? jest stwierdzić. Więc No, co mogę wam cena do powiedzieć, jakości dla mnie się podobają. Witamy nowego króla. TB5. Pirotechnicznie przykro mi, No. ale Twoje petardy nie są już takie mocne. I teraz mamy TB5. Emitar, dzięko. Dokładnie. Dostępny na Firework Shop w link opisie. Jeżeli film się podoba, to co? Łapa w górę. Subik, dzwoneczek. Do następnego. Na razie. Yo.